tarigagay tayo nga madanon ken maibingay iti minsay iti ebanghelyo dagiti kakaskilan, kakadwa, ken dagiti katrabahoan tayo, pamilya tayo, karubat tayo nga mangagdamot ti minsay iti ebanghelyo. Namkatno di tiyempo nga di uston nga idanon tayo ti saw ti Dios no handamot nga mamatmati. Is there any advice iti saw ti Dios nga mangbaga kada tayo nga no talagang awan isardeng tayo? Kasatno nga idil tayo dagiti tattao, kakasinsin, kakaruba nga handamot kahit mamati. Eno da duman no pilpilitom ti mapaspasamak aki-create lang iti apa which is not good iti testimonya. Iti Matthew chapter 7 verse 6. Dahito iti advice ni Kristo Jesus kung dagiti adipan na nga mangbakbaklay iti misyon na. Amo ni Kristo Jesus nga nadagson dahito nga responsibilidad nga mangidanon ti saw ti Dios. And there's also a possibility nga dagiti adipan na kat they will just be wasting their time iti grupo ti tao nga handamot nga mamat kahit ti mamati, and adamot ti daddo mga grupo ti tao nga kahit tamot ti mamati nga you don't need to be there for a long time. You better move out and biro kung nagiti tao nga nangisaganahan ni Apo Dios iti minsay na, because in the reality kat not all people will believe. Uray ni Kristo Jesus kat it happened kanya na nga di mismo, di Capernaum, di Galilee, kat nagadutihan nga mamati kanya na, kat ili na mismo di jay. So nga, kuna ni Kristo, talaga nga nagrigat nga respetuon, iti kakailian, iti sarili da nga propita. And kaduan nga ministry ni Kristo Jesus, kat umikat di ili na, kat mapanti da duma nga luglugar, ta isumot, effective, kan isut iti tao nga naisaganaan, nga agdungag. Nga di mismo nga ili na, kat adutihan nga mamati kanya na. That was a very kuna tayong reality iti biag tayo iti panangitakder iti saw ti Dios. And agyaman ti advice ni Kristo Jesus when it comes to this matter nga dadagiti tao nga pulos mamati nga there's no need to spend all our lives dagiti tao nga dagita. You better move out and look for the people nga insagana ni Apo Dios. Malaksid no that special nga calling mo kaslay di lugar ni di tiyempo ni Jeremiah, di lugar ni tiyempo ni Noah, di Ezekiel nga they were called iti specific nga group, and they were called to stay there for a long time. And maamom nga siga kat haan ka nga nayaban iti grupo nga day, and it seems the Lord is leading you to go out into to share the way it is ibingay ti saw ti apon nga umikat kati grupo ti tataong dagitan. It's time to move out and look for the people nga insagana ni Apo Dios ni Apo Dios tayo nga sumaruno. Iti Matthew chapter 7 verse 6 kuna, give not that which is holy unto the dogs, neither cast you your pearls before swine, lest they trample them under their feet and turn again and rend you. The book of Matthew kat naisurat na iti ipresentar na ni Kristo Jesus nga isu iti maraydayo nga ari, matalek nga ari. Naisurat na ito tapno ipakita na kada tayo nga ni Hesus Kristo kat isu iti matalek nga ari nga iti misyon na kat datayo nga adipen na ngayon mawat kini Kristo Jesus nga manubut ken mangisalakan na nalinuktan na ti puso ken panunot tayo nekan tayo ti pribilehyo nga mangibingay iti saw ti Dios. But in the process of doing this mission, we are also to be wise. It is signal na no talaga nga tiyempo nga umikat tayon or agbati tayo ay di tao nga nagyay. Kuna na dito han mo nga ititid dagiti nasantuan, referring to the things of the Lord, referring to the spiritual things that the Lord nga inpangkita na kada tayo ti ebanghelyo iti sauna. Kuna na ito'y han mo nga ititid dagiti aso. Kastamat dagiti perlas, referring dagiti kwintas, dagiti nababanor nga jewelries tayo. Haan mo nga ititid dagiti baboy. Tapagan ano na nga dagita. Tano pilitam di aso nga kanon na iti madinangaw niya kanon. Ekspektarang may nga nating iwat na ekspektarang nga kumagat iso na. Kastamat dagiti baboy. Pag ano ti baboy ti perlas ken ore ti nangato nga karats nga balitok. Nga ibulang mo ti kulungan na. O ikwintas mo, iuway mo kanya, pag ano na nga hindi ay.
Ibulang na lang nila, payat-payatan na lang nila, dadaulan na lang nila, rugitan na lang, isbuan na lang nila, tikulungan na. That is the point ni Christ Jesus when it comes to the people nga pulos han nga mamati. I am reminded di Hosea chapter 4 nga kuno na piman di niya po Dios dadaulan na kayo gapusti panang rejectaryo. Iti adipan na kaniti mensahe na. Talikudan na kayo niya po Dios gapusta inbatiyo iti sauna. It is also written di Amos chapter 8. Malagip po ni Amos. Nga kuna daw mikat ka diti lugar mi kat kuna niya Amos kanya na gapusta ita nga han mga patyon iti adipan iti apo dadaulan na kayo ti Dios kat dumteng ti chimpo ure dagiti anak yo kat iranon ni apo nga sapliton kan bautan dumteng ti chimpo ag taraydan to ag birok dan to ti saw ti Dios ng pulos gapusta nyo panang gapusti panang rejectaryo tata handa pulos mabirukan iti saw ti Dios ag problema dan to no anya ti pangkalkalkal ayon na ti saw ti Dios na maawan to ti mangidanong kanyada gapus kayo nga amma kanina. And it was also written in Matthew chapter 10 verse 14 to 15 when Christ bao na dagiti disipulo na nga agmisyon iti dagiti ili-ili kat kuna ni Kristo Jesus kastoy ti aramidan nyo jay ngamno adda di chimpo di Matthew 10, 14, 15 nga handa kayo pulos akseptaran di nga lugar handa kayo pulos ikan kano ipagpagyo iti sandalyo iti sangwanan and iti dusa ni Apo kahit nga sawan ni panang ipagpag ibati isuda iti okumko bayan nyo ni suday hanyo nga masapol nga there's no need for you to waste all your life there. You move out from that place because that place I will make sure that it will be more tolerable mas grabe nga natinag ti Apoy iti Sodom and Gomorrah nga nagtinag ti Apoy iti tanga-tanga ng dadal di syudad ada ti baybayang ket Apoy nga paglangoyan nanto nga hanto malmalpas iti dusa nanto nga naisagana kaniada. It also happened in Acts chapter 13 verse 46 to 48 iti lugar iti Antioch. Kamuno nga banda di jay nagkasaba ni Apostol Pablo kani Barnabas kat idi chimpo nga daday jay pulos handa nga inakseptar dagiti Hulyo kinuntra-kontra da iso. Kuna ni Apostol Pablo agrugi tataga pusting kastayo kada kami kani Barnabas nga pulos handa kami nga patpatyan. Inbaon na kami ni Apo Dios nga mapan kami ti hintil bahala kayo nalinis ti mami ti darayo kawan ti sumsumbatan kada kayo ti gapustahan nyo nga patyan da kami. Apa kami dagiti Hulyo dagiti hintil danunan mi isuda kat ibingay mi ti minsay ti panakasalakan taadumat ti pinapili ni Apo dagiti tattao nga dagitoy. And that was the time nga nairugi dagiti Gentile churches nga naidanon ti Christianity dagiti hintil. Trying to see dagiting ilustrasyon we could see this principle nga dati kinagpaisuan natin baga ni Kristo Jesus. If the people around you don't like to listen to you, you don't need to force and nga iti ngiwat na nga patsin na ka because agrugi lang iti apa. The business nga ito ni Apo Diyos ka na tayo, kathaan nga di makidibdibati. The business was to tell the truth and let the people judge nga bahala da. Gapusta naganudag iti relihiyon nga tiwagas na dibdibati awan iti mamati. Naragsak agbibuyat ti tao aglablaban ti duwa nga manok kanaso. Maurnong ti tao nam awan iti mamati. Awan iti usto nga maguyod. Pinabainan lang di mapaspasamang nga diay. The only thing that we need to do is to proclaim the truth and let the people no nalukatan ti puso kon panunot da jengal daw let the Lord have His way ti biagda madaydayaw ti Apo no nakonbinsarda. My brothers, there is time nga masapul nga uri na Apostol Pablo kat nakidiskurso. But in the time nga kasapulan, iya chimpo nga he was being questioned by the leaders. He was being interrogated by the leaders. But that is not the main nga trabaho na Apostol Pablo. Iti pinaka-main nga trabaho na it is the preaching and the teaching. And mabalbalin ko he avoided dagiti useless nga discussion nga dagito which will just lead iti apakan karkaro nga gulo. But in the time nga kasapulan nga we need to stand up for what is right. He stood up. But when he saw the people nga they don't like to listen, ti panunot dagiti nga adipon ti Apo, it was given
they were given ad advice. Ano talaga nga madida di tangatat nga patsyensi ka, then we rather move out. Move out from the people. There's no need for them to force. Nung makita ti sinyalis kan gundaway nga may kasaba man ti Ebanghelyo, you just share to it wisely. Haan nga kasla shotgun approach nga butangan isuda. Malagip ko di uncle ko piman ko na nakatugaw isuna kat nabanbanog ti ublana. Bigla nga day iti bigla nga inmay nga mga kasabat. Mabalin nga kanda kami ti basit nga minuto nga kasaba manong. Sige mabalin gapusta parehas mi ti pamati isuda. Kat ekspektaran na dito angkal nga dito itid na iti siguro na respeto mo't dagito nagtakder di ka kaslangan na di pulpito apa na binulja buljak ni angkal ko na napimat sika mapan ka di impierno sika nakitak ti sigarilyo mapan ka di impierno nga to the point nga ni ko napiman dito angkal ko no hangko lang nga naalang nga napan di panunot ko nga dagiti kakaanak dito kanak kat may isa nga pastor kan dito kapsaton may isa nga pastor dinisnog ko dito nga mga kasaban kung nablano sino. Those were the instances nga kung natayo. Yes, ada iti passion. But we need also wisdom. We need also God's wisdom in carrying the passion na or else that passion will be kung natayo nga lunod iti daduma nga nasaya at kuma iti intention na. Oh, my brothers, iti apo. About dagiti pamilya tayo, kung dagiti kung natayo nga dagiti asawa tayo nga pulos nga mamatmati, manon nga tawan. The Bible does not recommend nga isina yusuda. Kinagpaiswan na y Pedro, 1 Peter, kung nanapiman 1 or 2 Peter, there's a section ija concerning ti agasawa nga han nga naisalakan iti may nga partner da. Kung napiman ni Apostol Pedro, da kayo nga dagiti asawa yu kat dadagsen nyo nga handa matgapusta, handa mamati ti pamati. You don't need to divorce them, but rather karkaro ko mga ipakita yu, iti biyag yu, iti panagsasauyo, iti panagbibiyag yu, panangtrato yu kanyada, nganapnuan kayo tayat kung respeto nga, barbarang. Ano handaman nga mamati, iti kunatayo, iti pamati, gapus iti panagkasaba, nang babaan iti biyag yu, makonbinsar yu isuda, nga pudpudno, iti dandanon yu nga minsay kanyada. So that was the advice kanyada. But no naduma no makita yu iti asawa yu kat dayto nga banda kat isulang ti pagtotal pagapaan mo nga ni langay pangaman ti impierno. That's not the way to share the gospel to these people. We need to be more gentle to our partners iti life, dagiti partner yu iti life yu. And I'm very sure dagiti asawa yu you present the gospel well. Haan nga pabuljak nga pasyat ka na fruits nga nabanbanog nga nagawi katapan mo pa lang ibaga nga mapan impierno aglaban ka nga talaga. Kung nada kat anya data nga pastoryo wala ti sursuro na mangdadali ti aldaw iti asa mangdadali ti pamilya. So these are the things that we are to do to our loved ones nga we are connected and haan nga mabaling nga detached tayo ti bagbag iti kanyada. We are to stop talking about this no isulang ti pagrugrugay na kanayon ti apa. But when they will, the Lord will open their hearts and makita mi ti sinyalis nga kaslang agparparik na nga masap kahit na nga mangag ti minsay, then grab the opportunity. Grab the opportunity. Not because nga you preach the truth in season and out of season. I see that verse nga we are to preach the truth in season and out of season with wisdom. Na mabalbalin ko mga kasapulan tayo nga adamat ti silib tayo nga manghandal dagito yun. So na dati gathering me and dagiti da dumang kakasinsin who are ijay sabali nga pamati. I do not mention dito eh. I do not mention iti pamati karkaro no isu ti issue nga paglalabanan. I do not mention the controversial issues which will just cause iti argumento. But if I see they are curious to ask, that's the time nga sumbatak ti salusuga. I do not force myself to Tami lang nga papanak at kasaba nga kanayon no naduma mas mabindisyonan na agtatal na ka. No naduma mas mabindisyonan ti tao agtatal na kang agdengeg kamot kanyada ket no damagan da ka ajay ka lang so mas maragsakan dati kasi nga ada ti respetom kanyada. So that's it. And concerning ti trabaho kasi matlaang if there friends ket dagiti katrabahan tayo ket nasyaran tayo ket handa mamati, there's no need nga everyday or to the point nga makidiskurso ka kanyada. You're just destroying your testimony. Sometimes, namin dua, namin talo, kat na-share tayo kanya dagang nasayat,
And makita tayo nga napudot ti diskurso, that's the blessing ada mo ti bendisyon iti tatal na igiginak tako. Tadi tako kuma madismaya maupay nan iba ay kakadwa tako ay umubla. Kastamot ng kakaiskilaan tako. Adi tako kuma palaluan ay mang dismaya isuda. Nagapus ng tarigagay tako ay may salakan da. Nagbalbaling nga dadagsan kan kasla ka kas panangkita da kanya kat disturbut yal daw da. So dijay iti advice ni Kristo, if the point nga there's no need, the people would like to reject you, then go for it. Well, I've been iti may nga church who doesn't like to preach, who doesn't like the preaching ko. And silently bagbagada dagiti membro da gurak ta agpaskasaba ang kati kasta nagkaskasaba, every time magkasaba makukonbikta nak, every time magkasaba kat matutudok tiriknak may might ni kastoy ta nga kaskasaba ti kasaba na lang kat positive things hanang nga bagbagati hinay mention iti basol. And there was a time I've given iti imanawa kon ijay. And the issue was one of the issue kat iti sao ti Dios that they don't like the preaching of the word. And nagpakadak di nga nasayat, rimuarak ija kapilya, inikat ko ti butso, inpagpag ko nga literal, di jarwari tiruangan. Indicating nga nalpasan ti obligasyon ko rito yun. Madiyo matitisaw ti apo, madiyo makipartner kanya kadanunon ti pamilyayo, madiyo nga suportaran iti minsay, iti ebanghelyo, anyang nga rod. Pumanawak dito'y nalpas tibiyang kon bahala kayo. Bahala kayo nga mangdanon ti pamilyayo. Bahala kayo nga mangidanon ti minsay ti sao ti apo. Nga kay kayat yo. Since you don't like my preaching in this place, I rather move out and be in a place nga agdungag iti tao. And this was the time nga nayanak iti preacher's dragnet and nagyaman na kada kayo nga inlukat ni apo iti puso yung nagamo tayo. God bless kapsat ni apo ti mangidalang kada kayo.